Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Subhanahu wa ta'ala wadum pun amapapadalam awida akal rata aginawa mga panyakit nagusulang ulangwan mapapadal mo na mga rarata pumakamurala na palapaleta nurun din pamakalida sa Allah alam ulangwan abang sami makapambantay udi na pagilay si sa din ka iya live video tanwiman to mapia akagagawiim sabab sa din ka iya kaya pakaranya din ka iya ulan-ulan na Ramadan na panguyat rakatano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliyang ko to akataruyan at tigyan man farraha bidukhuli syahri Ramadan haramallahu jasadahu ala niran sadadati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuat masunur makapi aginawan niyan sa kapakasulad ulan-ulan Ramadan haramallahu jasadahu ala niran nahyaramu Allah subhanahu wa ta'ala subadaniyan ubang makasulad ko apoy ko naraka jahannam. Allahu Akbar. Diyan kaya pakaran niya diyan kaya ulan-ulan na Ramadan na umiya po baya kaurip ng Allah miya suata ka miya sunura diyan kaya ginawang ka sa kaya pakaran niyo din nakapakasunod diyan kaya ulan-ulan na Ramadan na pramisar ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hiram wallah subhanahu wa ta'ala subadan ka o ba mapado ko mga tao paka suladin ko apoy ko naraka jahannam kanaman po ubaya kaya babaya ka kaya sunur ka kaya pakapia ginawang ka na kagiya sumyul sa Ramadan natigay na ko ate amya kasunod na Ramadan yan alhamdulillah ka makapandagang ako pakalaba ko naino ka pandagang ako sa breed Allahu Akbar naino ka pandagang ako sa prutas ka na ako makalaba ka na bagyo to ay ini ka suato ginawang ka ini pakapia ginawang ka urip no Allah subhanahu wa ta'ala na makapantag sa kaya pakaran yung ulan-ulan Ramadan na makapagamal ka makapanaguntamang ka sa simba sir kanina Allah subhanahu wa ta'ala ginan ini ka suat ginan ini ka pakapia ginawang ka sa peniyatan ka apa na bensa benaran ka diyan kaya ginawang ka na mapadukasi ko mga tao sampay ka wallah ko ulan-ulan Ramadan insyaallah na pagarapan tanong ko Allah isampay tanong niya nundut mga oripan Allah subhanahu wa ta'ala na magamal tanong sa pitaman tamanan asimba sir kanila Allah subhanahu wa ta'ala ayamanan niyan na ipagalaw tanong sa diyang kaya ulan-ulan Ramadan na makapia ginawa tanong makapiaan tanong ginawa tanong nakagiya pakapiaan tanong ginawa tanong naitaros tanong doon sa suki perpantagan tanong kung salakaw di salakaw ami perpantagan tanong mararataon na ginawa tanong napakapian tanong na ginawa tanong kaginan imiya kalala ayamaan niyan na isa akakartarima o kapamuasang kauripan ng Allah subhanahu wa ta'ala adiyang kanan amabaluy ka ataw ay ni pakapia ginawang ka kaya pakamu Ramadan na pakapia na kamambu ginawang ka kung salakaw sa di salakaw adiyang ka di mindulo na si kuwayamanan yan na kawyawiyag ka sa diyang kay inda dunia nagyan ang isabab mga uripan ng Allah subhanahu wa ta'ala
kagya kailangan raka adiyang kuto mabalwi ka ataw ay ipakapi ginawang kang kusalakaw di salakaw. So yaman niyan namiado na ko ginawang kang adang kakasuatan ko tunganayin ka bulayo ka aka salakaw di salakaw may pendulo na aka kakagya amay ka miya kasulod sa ulan-ulan Ramadan na paluluto na kapan so yaman na narata ginawang ka kusalakaw ka na mata-mataan uribun Allah subhanahu wa ta'ala amia balui sa manusia asudin di ka pamuasa na so tigo pumasa-basa at yari paparatian ka susabaadun asugo narkaw Allah na susabaad asugo narkaw Allah na din kamu paratiyaan nagyan ni sabab ayapatot ka na adunan ka sa ginawang kasusuat kusalakaw di salakaw na andi maadun ko ginawang kasusuat kasusunor kapipia ginawa ko salakaw di salakaw na miadun ka adiyang ko to ayamaan niyan na kabubaluin ka ataw barang maapan ko salakaw di salakaw ami penduluno aka uri penuh Allah subhanahu wa ta'ala na isa kailangan ko manusia na kapangunutan na niyan ang mga dinuna diyan kung tawakalak sa ikwallah kaayaman hikma aki adina wallah subhanahu wa ta'ala kung kapumuwasain ka kung ulan-ulan Ramadan na anak ka mapagusab diyan ka iya ginawang ka pagusun ka diyan ka iya abay ginawang ka napsuhawa ka kung kaadin na ka diyan ka iya napsuhawa ka kagi aso napsuhawa nabang kapakalilipatiya din na kisugur ko nafsuhu inung tanapalya din marata ating Allah subhanahu wa ta'ala inna nafsa la'ammaratun bisu matanaya aso nafsuhu maya ginawa napalapalaya din na ayat pagkisugo yan napalaya din na marata Allahu Akbar o puno kaya pangunutin na din kaya nabsuwa ka na din ka kaunutan so tanda ayak kaya adin na wallah subhanahu wa ta'ala kuulan-ulan Ramadan na ang kamakapangunutan an matarutob sukal ka pananggilang ka sa uba ka ba na di makambarado sa uripan wallah subhanahu wa ta'ala na amay kadang ka mapagis so ay maanan yan na nafsuhu ka nadang ka makwa so hikma o ay maanan yan na ulan-ulan Ramadan naman ang kaya tiruon wallah sa Quran sa kinipaliwag niyan na kaun A'udhu billahi minash shaytanir rajim ya كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون هم يا مرات يا Paliugatrakan manaya sukapam wasa inyo kulan-ulan Ramadan sadataradan o kini paliugat nunasan kumya nga unani watigu Allah subhanahu wa ta'ala la'allakum tattaqun kaangkan umabal ya mga tawa kikaalakan ko Allah subhanahu wa ta'ala angkan umabalo ya mga tawa kipanananggila sa dusa angkan umabalo ya mga tao ang mababaya sa kanggalabag sa amal di man ang kuto kikilakan ka ko Allah subhanahu wa ta'ala na makapunanggila ka sa dusa
Dia manang ko kikilkan ka ko Allah subhanahu wa ta'ala na kebalui ka mabubayan sa amal. Simbas iku Allah. Giyuto'y tanda sa andi ka adenar ka o kalak ka sangko Allah subhanahu wa ta'ala kapananggila kung may tumala aayamanan yan na inisapar Allah subhanahu wa ta'ala kung kaya pakataliw markaw ulan-ulan Ramadan na miya padaka kong mga tao aayamanan yan na mapasangi ka pa kamaap karila kung salakaw di salakaw na inipakapi ang ginawang ka kung salakaw di salakaw kaya pakataliw markaw ulan-ulan Ramadan. Uri pa Allah subhanahu wa ta'ala na kay kagiya apo dalam ka sa ginawang ka suwayamanan yan na kapanang gilaisang kung mga dusa na inisapar ka Allah subhanahu wa ta'ala sukitulak na ka po sa lakaw di sa lakaw kibuman ka ko sa lakaw di sa lakaw tunganayin ka bulayo ka aka sa lakaw di sa lakaw na inisapar ka na ng Allah subhanahu wa ta'ala. La yahillu al-muslim ay yahjur akhahu fawqa talat. Didil kapatot ko muslim magingaran sa muslim adatu nagu muslim bai ibaniyan buman baniyan tulakan so tunganayin yan salakaw di salakaw sa kalawanan so telugawi at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nayat paliugatar ka uri panu Allah subhanahu wa ta'ala na maadungar kanan adiyang kanana ayam ananiyan na panagunta man ka sa kabaluing kaabara maamaapan ko salakaw di salakaw kagiya amadakal so kinisugunsan o agamatan wa agama Islam sa kaadun na kaadiyang kai akapasang maana na kamaap kutungan na ka bulayo ka aka salakaw di salakaw naman miya kasay barat so Ramadan sa saktiman sa puuna kayo amitu nakagiyamitu adiyang kutwa sa puuna kayo nasukiyatu adiyang kutuwa sa puna kayo mga uri panu Allah subhanahu wa ta'ala namiyunga napagunay aungan yan na al-afu so kamaap kapasang ikamaap kerbas ka ulan-ulan Ramadan akakibaluin ka ataw abara maamapan ko sa lakaw di sa lakaw ka so Ramadan na madrasay niya mala aipagandoon niya naraka miya baluyai jami'a madrasa ipagdaon niya naraka so kisa parang ka ko ginawang ka kulang-ulangwan apya kasisingay nagulang-ulangwan ay nisa parwagama na ipagdaon ka saya o ulan-ulan Ramadan anday kapakaw mo ulan-ulan Ramadan na miya padaka ko tao mapasangi kamaap karila ko salakaw di salakaw kakagi ang pananggilaan ka iso kia ka pananggilaan ka iso kiawang ka pananggilaan ka iso ayam ananiyan na kia tigrang ka kulang-ulangwan pagkababayaan o ginawang ka na tinigr ka na pananggilaan ka o babadun mada diyang buto balasiyan o ripano Allah na miya balwi ka mapasang niya maananiyan na kamaap ko sa lakaw di sa lakaw ayaw pa tutra ka na manggulaw-ulang kang supanduan at ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bitir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tingin na usini Rabbi bisaba ini pangusiyat rakan o kadnanakan so pito timana wasiyat diyang ka na natigin na pito tima na wasiyat ay ni pangusiyat rakan o kadnanakan o si kumbiha na ipagusiyat akan rakan o diyang na napito wasiyat na pala sa diyang ka na napito wasiyat o Allah subhanahu wa ta'ala ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay pagusiyat rakatanuman bu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigin na o sini Rabbi
ay ya'fuwa amman zalamani ini pangusiyatrakan o kadnanakan akap maapiyakan ko tao ay maananiyan na pulalim na ko niyan at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam usikum biha na ipagusiyatakan na kanumambuanan at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akabaluin ka ataw mapasangi ka maapa mapasangi ka rila ko salakaw di salakaw mga oripon Allah subhanahu wa ta'ala na may kadir ka na maadin mapasang kay ka maap mapasang kay karila na miyada so hikma ulan-ulan Ramadan ay kilakas o Allah na ipunggulalan ka susuguan o Allah na isapar ka sa ginawang kaso inisapar o Allah kaginan imala ayam ananiyan na arap rakaw agama o ripon o Allah subhanahu wa ta'ala na ino mga dayan padalang nakasaginawang ka ading kaya ndauan o agama padalang na ka mga day sa ginawang ka so ay maananiyan na inisapar ka o agama anta ka si kami apano ko mga taong asaramiyan asaramiyausay na lumiyambas adiyang kuto kaya pamakin na ganyanong kasi miya pa sa adiyang kuto asarausay naubatan o sipat ay asarausay kumuwatan o ron sandauan natikap mana kagi adya kang pungangapinan nakanabasakan ni Kuwan sala kas kanya ni sala na patot nas kanya ni makapangangapin rakan na di patot kagi salaan na di ka pangangapin sala ka di ka sala na utitu aku na kasubala sa punsi ko Allah na babiya di ka sala na utitu aku na kasuag ay mananiyan na balas na sakay pangangapin kasad na samaw na mangro sa salam uripin Allah subhanahu wa ta'ala na kau na sumul ko surga sa 500 ragun akaku na niya sumul ko surga Allahu Akbar nadingkay ni punaguntamanan aw pa makapagising ay no kabaya ka mauna ka sumul ko surga ana mata nga pumagampisaan uway sa kani kay baya ka na mauna ko sumul ko surga uy natiruangan na ino nga di pangangapin si pagaring ka si bulayo ka natigin na daw apiayakan dun inipakanaraka Allahu Akbar apiayan yan nung kung inipakanaraka gito na paguradan yan akapakasuldiyan ko surga nakagyaap ayamanan yan napitir ulso ukit akakunan yan sumul ko surga sa 500 ragun niya marinisang bagin ra ka na doon apiayakan inipakanaraka wala sa kaning pangangapin kana mapumbasan yan ra ka na tigin so basa mga lokos kaya pikipitian nabasa mga wata Anthony basa mga wata igila amiyang nga pinangutawata na di panunungan tingin na tangangaping gumuray sa keniyan kendi karomanian napukubay ako tingin may ako ni panunungkayan na kan apiyan niyan na kayo ni panganga Anthony ni panunung ka nauna ka mangangapin kamataan kakaw na kasumul ko surga sa 500 ragun asal ka manap na ko puso ka sa kamiyaw na manguro sa salam tulus ikhlas apiyang nga pinanaka sa dadin ang masulan mapayag ang mapapadal ko puso ka tulus ikhlas akya paking ginoin ka potunganin ka nakaw na kasumul sa surga sa 500 ragun yun ang tumuon na kanan o di ay naong kagi tumuon na kanan nananading ka po pinayawan malung ka man ng gida-gida oripin wallah sumasaw mga sahaba masaw mga sahaba ridwanullah ta'ala alayhim kudiran di ka pakapintang-pantan na papungo na manguraw so isa sa kapangangapinin niyan kubulay ka iyan kanapan uba ay maanan yan na bangon petiruah ida na ko na ito inong nga di pangangapin si pagaring nga da ka na ba na tarong maranawa inong nga di pangangapin si pagaring ka
Natigina diirim namin naningan, iba sa kani pangangapin, isa kani kaka, naway, nanayawang ka dun, nakapakumar ka nung kapatay, kang kanuduha pa minaningan, kuwapay ko nalakadyan na. La ilaha illallah. La yahilla al-muslim, ay yahjura akhahu fawqa talat. Di nagkapatot, kapakay. Kung mag-iingaran sa Muslim adato, Muslim abay, iban yan, tulakan, so tungan na iniyan, bulayo kayan sa kalawanan, so talugaw kau kapan tagisiran mga kapatid na dirisusiran ko na ka. Allahu Akbar. Sa katawa awliya, ay kaya sa bapan, sa kaya pa ka narakaiyan, na minisabab, sa kaya pantag na kapatay, aminisi mga iyan subabay niyan, na dasiran makaprilain na kailawanan, so tulugo inamiyate sa awliya, na miya ka naraka. La ilaha illallah. Uri panu Allah, panaguntamang ka, panisakay ka, sa kailangan na maadong nakaso, kapas ang ikamaap karila, kung salakaw di salakaw, kaayar ka kindi ito ng Allah subhanahu wa ta'ala, saan kuwaya maanan niyan, na maapiyan na rila iyan, kung kapagataling mo maadin kay ulan-ulan Ramadan, na yakakakuhaan ka kung maapu Allah, na makaswa ka mambun mila. Makaswa ka mambu maapu. Makaswa ka mambu ay maanan niyan na rumila kung salakaw di salakaw. Nakagiya ay maanan niyan, na prila ka, kutunganayin ka, natapidang ka din na susuguan na rakaw napsuhuwa ka. Sumanso napsuhuwa na, ipangira, gutong yan na ka, prila anak ka, sakay pangangapin, din na kaya ka, din na ukid ka, upun sakay mangangapin, din na ukid ka ataw, kaya ruruang kan sa maruang, kan upun sakay mo na mangangapin, na so di pangangapin, mga uripan wallah, na kena bermatag kaya ruruang sa maruang, kaya tatuwin sa maruang. Pamanay, penunong pengiro so nafsuwa ka, kaya ruruang ka din sa maruang o kay pangangapin. Na so di pangangapin na bumatag kaya ruruang sa maruang at kaya tatilin sa maruang. Dan yang kayaan su Allah. Ay doon na din yung kayaan na su Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayaw patutrakan na maadun rakaso ay maanan yan na kaya. Ikaya ka su Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaya akang su Allah subhanahu wa ta'ala sa ayak kakubaloy kikayaan ka ko Allah subhanahu wa ta'ala na sana na sa inisa pariyan ka ipagundaw ka diyan kaya ulan-ulan Ramadan na isapar ka sa ginawang ka na ay inisapar ka ulan-ulan Ramadan na ubang katulakan so ay maanan yan na sa lakaw di sa lakaw sa ay nisugur ka ulan-ulan Ramadan andawa na mapagan na dakaon akirbas ka no pangakaba kayo aoy naman na ka nakidunggawang kaon nagyanan so kamaap karila na kayaan ka so Allah subhanahu wa ta'ala kaayabu aya maanan yan na da kaya iyan kanab ayad da kaya iyan na so mapasangi ka pangangapin kaayad da kaya iyan na so di pangangapin oripun Allah subhanahu wa ta'ala ayad da kaya iyan adun yan din kayaan so Allah dan yan kayaan so Allah subhanahu wa ta'ala na so tawa di pangangapin mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala dia kun ayawanan yan na kapangangapin na yan nagyanan makararangkum pedesa mapia aparangay o kamu muslimin na kabubaluin ka ang muslim mamanag o kabubaluin ka ang muslim abubay nagyanan isa mapia aparangay mararangkum yan so kapanggal bukang kako kapak kapi aparangay ading kaya kaadin na kao kaya oripun Allah subhanahu wa ta'ala na paliugot tayo kung mag-iingaran sa muslim adato, muslim abubay, akapadal meron sa kaya. Sa kanabay kay akak na sumangat tao, matagbadin ayamaanan niyan na si Kandar yaki kaya nakapamadakla tao ka, ayamal ay kaya ka na su Allah subhanahu wa ta'ala. Ayam miya kalala ay kaya ka na su Allah subhanahu wa ta'ala.
Sabab sakad dia ibus adiyang kaya na umaad na ko manusia nami penggulalan yan alam mo na sugun wallah na umaad na ko manusia adiyang kaya kikayaan yan ko Allah subhanahu wa ta'ala na kitablak yan alang ulangwan sa parwallah subhanahu wa ta'ala kakagi ayan na malaip kaya ka na sa Allah ay din amiya kalalaay po kaya ka mga oripan ng Allah subhanahu wa ta'ala na so Allah subhanahu wa ta'ala so din so Allah subhanahu wa ta'ala sa kana ba kaya ka na sumadaklat kainu itaw ay po kaya ka pagkapalaguyin na ka na so Allah na upuno ka kayaan so Allah subhanahu wa ta'ala na pagkapikir ka din na bang kapalaguyin ko Allah subhanahu wa ta'ala na din ka di minggulalan so suguin ka wallah na pagkita palakaso ini sa parang ka wallah subhanahu wa ta'ala ginan iisa akirbas ka sa din kay ulan-ulan Ramadan pamakanguto ka ba sa ko ba kayo na mitu na miyunga na isa ungan yan na diyang kanan ayamaan niyan na kamaap karila kung sa lakaw di sa lakaw padakla tututulon sa nakagi ading gaya oras tano na kati minus 20 para alas 9 na may tuwin niyo oras na ikadua akirbas tano si sa ding kay ulan-ulan Ramadan ikadua mapugana di tanoron ipaganda uro katano ading kaya ulan-ulan Ramadan o kabubalwin yan mala jami'a mala madrasa ipaganda uniyan rakatano sulang-ulangwan taman ipunggulalan tanong nagui isa pa riyan nakatano sulang-ulangwan taman ay isa pa riyan nakatano na pagkabalwi sutaw ayamanan yan na mapasang ikapangungunutan mapasang ikapangungunutan ngayon to diyang kapasang ikapangungunutan na pagkunutan ka sa Allah kiyunutan ka sa Allah na kiyunutan ka sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kakadya inindaur ka ulan-ulan Ramadan so at-ta'a kapangungunutan ngayon to ayaw mo ang ganda-ganda ang kaon na upama kadda ka makaswa mangungunutan na mataan kabanar yung pagilira ka ay ka pa agad mo ka sa ungos na sumyulak ka sa diyong kutuwa kwartong ka ada pa kailira ka miyamula na kakaro kabanar pagilira ka kamataan ka upama kapi kalaya ni kadato o dunia ay separe nakapagaganakan yan nakatanukuman ko sulod na kadadahundo na mata-mataan ka udi bukag yung pangunutan si ikwala na dadun ang makagugusaya adato iteplak yan akapagakanan yan kung mga tao o kadadahundo na dun na bon ay manan yan na makagugadato na sabab sa kaya adun na kao pangunutan kapangungunutan si ikwala subhanahu wa ta'ala sa kaya unuting kaon ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u Rasul hem ya maratiyan na unutin yu Allah na unutin yu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sabab sa kaya pangungunutan tanu si Allah subhanahu wa ta'ala mga uripun Allah subhanahu wa ta'ala nagiyaya pugunutan tanu si Allah sa bapi kapkurtanu na ditanukun api ayamanan yan na kapkurtanu na ditanu pagino gitu pagkaswa ka mangungunutan natataro sa nakadunso kaya pagkaswa ka mangungunutan miya kaswa ka mangungunutan si ikwallah miya kaswa ka mangungunutan si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya kaswa ka mangungunutan ko pagkabaloy adatto uluan amir way manan yan nakapagintaw miya kaswa ka mangungunutan يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم
Emi amaratia yang unutin yusu Allah subhanahu wa ta'ala. Nagu unutin yusu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagu sumya beluya ulwaniyo datu iwa pederakan watigu Allah subhanahu wa ta'ala. Iya. Pagkaswata mangunutan. Nakadya amya kaswa ka mangunutan si Allah subhanahu wa ta'ala. Na kenapa ya bukman na pengunutanan kasi Allah na di ka ken na di ka pagino. Ito pelakas ulangan yang isa paru Allah. At iyo pa man si ikabu miya padisa ayabu inunutan ka Allah na nakapusa. Na di ka sumbayang. Badi ka dakla na ya adi pusa na di sumbayang. Na piangungunutan na nakabuso Allah. Tinigir ka so pinakamararas ang ungos. Kapag kagdamang kako kawaw. Nakagiyat tinigir kanan. Kapiangungunutan na nakaso Allah. Nataros na kanisa tindig na kasusambayang ko rin Allah. Nakagitin na kasusambayang na si itano mapapadalam sa din ka iyamasa masa di ka susunod di ka kasusurot masa di ka susurot na kanaba ayabu kapag panagunta man ka sa kipatindig na kakusambayang ka nabagin na sisiga sa masagita kaapya anda ka mapapadalam amasa kapadekang o sidi simbayang sa walay na istikamatang na ginawang ka sa kiptindig na kakusambayang ka kuman mo maswakto anta ko sikap man na padasi ko mga tao adonyan dun na talaga na kapsungiyan sa masagita tanurang ko pa namambu tanurang ko namambu ayaman na niya nakiptindig na kakusambayang ka sa kanaba ayabu akipa mamapag na kaon na si ko ulan-ulan Ramadan at miyangungunutan ka ko ulan-ulan Ramadan na miyanambayang ka ko ulan-ulan Ramadan abot man madas ulan-ulan Ramadan na miyadap man so di ka pangungunutan kakana o bagyan na ni okit kau miyangungunutan ka buko Allah subhanahu wa ta'ala kung kaadunal ka ulan-ulan Ramadan na tataros na ka dun sa amay kamadapan sa ulan-ulan Ramadan na babaluyan ka na ginawang ka adi mangungunutan sa ikwallah sa kiptindig na ka kung may tumala apan doon na ka wallah dataros sambayang natataros na ka na nanuripin Allah subhanahu wa ta'ala tataros na ka na adi nga na nakuan di nga di ka pangungunutan sa ikwallah ang kanan di ka di mamuasa orianian na di ka panisyung ba yan natataros na kandanan ka unot-unot ka ng Allah inunutan na ka sa panduan ng Rasulullah na kailangan na makaswa ka mangunutan sa uluan na ka dato ka kailangan na makaswa ka mangunutan sa dato ka at piya ikabubaluin ka tawa di pangunutan na sabab sa kagi amiyaw din kay Ramadan na ipangandaon yan ka akabaluin ka ang manusia mapasang ikapangungunutan kuya maananiyan na miyabaluya dato iyan padisadyang ka iya maananiyan na nga akirbas talo sa diyang kaya ulan-ulan Ramadan mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala na mabaluy tano ang mga tao maadan na katanwan yung kutwa asakha mapasang ikapangalim mo mapasang ikapangaling gagaw na suguan na no Ramadan suguan na no Ramadan mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala ayakabal sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na saan din sa maka pag-iftar man fattara saan din sa maka pag-iftar kung ulan-ulan Ramadan di ipusa kung ulan-ulan Ramadan na datang
takasan timbangan so balas o piya kapag iftarian na imbagayar ka uri puno Allah subhanahu wa ta'ala. Na naman na panguyat ni Rasulullah kaang kamakaswa mga limo ang kamakaswa mga linggagaw ayamanan iyan na ndauwa na rakaw ulan-ulan Ramadan akapangalinggagaw ka uri puno Allah ka ino kaman piya ka pusa ino kaman piya ka pusa piya ka ganda ka kuman o kada daun-daun na piya kaganda kakaminong o kada daun-daun uri panu Allah subhanahu wa ta'ala misabab sa anak ka magdam so magagdam o tunganayin ka pagaring ka bulayo ka salakaw di salakaw kanaba ayabu akapakalalapas siya ng kuman na siko o tandayo sa ulan kaado na mga tao mga tawanan ayadin akapapakalapas yan ang kuman na si idin ko tandayo kawiyawiyagiyan na papakalapas kuman na inindur ko Ramadan at ipangaling gagaw na kaon kapiyakit taaman niya naraka piyakit testingan niya naraka piyakit gadam niya naraka ki ang kuto magagadam ang kuto tungan na ka bulayo ka kapipiyakan sa tiyan peturugan ayamanan niyan na damakagabi pagpakanaw paman na dami papitaian na dakyuto niyan na pakigidamrakanan wa Allah subhanahu wa ta'ala ang kanan magagdam mga tunganayin ka bulayo ka salakaw di salakaw mga miskin din na diyan di ka tudayan na si ide na po tandayo kawiyawiyagiran na pagpakalapas sa sira na kuman na piyakigidamrakanan ulan-ulan Ramadan uripin wa Allah kaana ka magdam sumagdam o kararas kasakit kasap daw karang kakalipdis o kapakagadam sa kaor o tandayo kawiyawiya kuripin Allah inaw sa kana pagita panganda ka kusulda sa ulan pagkaganakang kapasin kuman ko kada daun-daw na pagkaganakang kaminong ko kada daun-daw anak ka kay magdam ang magagdamanan o tunganayin ka bulayo ka akam ayamaan na niyan na ayadin na magagdam yan na si idin ako tanday ka pakiguris o kawiyawiyagiyan na palayadin ka pamuasa na anak ka magdam ka ang kamakaswa mga limo mga linggagaw uripin ng Allah subhanahu wa ta'ala akhabul ashkhiya pagkababayaan na ka natin ko Allah subhanahu wa ta'ala sa mga papasangi ka pangalinggagaw inao pagkababayaan ka bisari wallah as ka mapasangi ka pangaling gagaw na inukay ni takino ba pagkababayaan ka wallah natatarusan ka din na sundawan na rakaw Ramadan di ka di pangaling gagaw uripin wallah subhanahu wa ta'ala kamata-mataan kasaki sa damakagudam sa din kaya kapakalapas kuman kapakalapas gumambi kapakalapas mutu na sa doon makagudam na mata-mataan ayaman na niyan na da makagudam sa kararasong kapagintaw mga uripin ng Allah na dikod na rin sumalataw kamataan at kagaganian api adugaw ina dimya kautu na ayariyab kiwid akal na sumangawata na apagpakalapas kuman na naligan na rigataguan sa pangaling gagaw na inindaur kay manto ipagandaur kay manto ulan-ulan Ramadan nakatay insyaallah na ditandi pagaminawinan ni sampay tanurun Allah subhanahu wa ta'ala na ipapagandaur ka ulan-ulan Ramadan ang makaswa ka mga linggagaw uripin ng Allah wa hubbi lil fuqara'i al ashqiya'i ashad mitataral watig wallah subhanahu wa ta'ala so kapag kabubay ayakan ko pobre mapasangi ka pangaling gagaw nao wari ang pagkabubay wallah so pobre may takadini mi pangaling gagaw niya pa na so kawa sa mga wasa amal ami pangaling gagaw niya na iman to na ipagpagindoro ka tanwa niya ulan-ulan Ramadan ipagindoro ka tanwa ulan-ulan Ramadan sa diyan kaya di tanoron di ka pag-usaya uripin Allah subhanahu wa ta'ala na kanabamir ka ng pangandaon kanabamir ka ng patagalan kadi kaya di tanong di tiroon na si pagando ipapaganda o katano ulan-ulan Ramadan kakagya adang panapagkito na mga tao pambahinaan niyan panasudi ka panutula sa ikumangandawan o agama kaya din yan di tiro na inun yun kami di tiro ang mga kawasa
Ipangaling gagaw kami, basarwar butirwan niyor kami. Allahu Akbar. Na basarwar butirwar kanu, kaso manusia, na inuman bituin sa manusia sa nas. Kabalilipatan, naya kabasa wallah, fadhakir, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Pamakatadum kaya Muhammad, kamataan na ya asuka pamakatadum, napakanggay na naguna ko titumira kaya. Ginamiya lipat na pun, miya katad na dutingin, miya ka, kaya lipatan na kanaya, napapakatadumang tanwa ginawa tanwa ki, mga uripan Allah, subhanahu wa ta'ala, batagulabo sa kaano na nakatanwa din kaya masa. Amakam babat kanarkatan wading kai apanyakit amyakarang kudi ka pakam bibisita namyakarang kudi ka kekalimuay na ayabu aditano di ka paka kekalimuay ng gulalan si kuya maanan yan na di ka kapapakawita sa ditano makapagkakailaya misabab sa miyaran na sulalakaw na miyaran na suya maanan yan na di ka pakam bibisita misabab sa diyan kai akapakatatalingum adiyan kai apanyakit amyaka inaran niya na sumbata-bata sa diyan di ka pakatutuna uripin Allah subhanahu wa ta'ala nainao makaswakap mga linggagaw kaso may pangaling gagawin ka sa diyan kaya ulan-ulan Ramadan ipangaling mo ka na ko to di buwa kapakapagiftaran ka ko di pusa kapakateng kasangkaw kapakalapisang kaon kakagiginan ni basa tanong kalapis nabatanong bupudi batanong malapis kapakateng kasang kapakapagiftaran ka sa ikoy na di pusa na petimba manasubalas ating Rasulullah sallallahu alaihi wasallam upwasan yan na imbagir ka na idapat takaw pa makamiya pa ka lapis kasutungan na ka na miyakuang kaso timbang anubalas o dinin ka pusa na mimbaloy so puasang ka adua puasang ka oripin Allah naigda ka ko dua ka to miya pakapusang ka so telo ka to miya pakapusang ka na ayaman adita no sa idi pamagapasapasan na makala subalas ay pambagayra ka tanong Allah subhanahu wa ta'ala kaadinipan kay ni sampay tanong man sa din ulan-ulan Ramadan kadita no ketang kadi sa ginawa tanong ubot mapanganin tanong si Allah sampay tanong Allah sa din ulan-ulan Ramadan kadita no ketang kadang kaya salungan dua gawi ubat tanong sumpay kadita no kakakapatan na din kaya ginawa tanong napaglapan tanong si Allah sampay tanong niyan sa din kaya kapagataling mga ulan-ulan Ramadan Allahumma amin mga bangsami ninao makaswa ka kay mga linggagaw kamata-mataan asoy pangalinggagaw ka ipangalimu ka ay pupangindoor ka din kay ulan-ulan Ramadan ang makaswa ka mga linggagaw makaswa ka yan niyan mga linggagaw kutungan na yun ka bulay ka sa lakaw di sa lakaw na ipapangindoor kayo ulan-ulan Ramadan na baluyan ka ginawang ka amalay kaya si iku Allah na makaswa ka mga linggagaw uripin Allah o si ika pa si iku guni na di ka pangalinggagaw imanto na baluyan ka na ginawang ka mapasang ika pangalinggagaw na so ay maanan yan na pagkasugat saya hindi ka pagkatagoy siya maratabat ka so tigo pumasabasa how ba ka nagkasambay Nau baka kesakasay na aya pano bakari kukuru-kurot kakasipatang kairan baka dentar na napakaangka di kasipat di nga basu ay puna na miya aloy na miya bay na nga solitero sa miya agiro kayo no kami niyo di pa makatadma bami di ka tao ika pangaling gagawami bayabu ka pa pangaling mo amin na matirong yor kami kanabagyan na ni Tito Mu'min na din ka din na kumbay na din mo to dirun ika pagusya kaad na mga tao aw din kaun aloya na di pa katalom na upuno kaun aloya na miya katalom hindi kaya pa katalom yan na miya ka kusakasay kaya pa kusakasay niyan ay kalaabala sa kakuwang kauripin Allah sa kaya pa katalmang kakutungan niya pakambar katanong Allah din kaya masa tanong na isambay tanong Allah sa ikulan-ulan Ramadan Allahumma amin salam na miskan walang na diimban tayo iman to mapiya kagagawi sa diing gaya live tanong sa pagningo ko Allah di nga na natalo ka klase abigan tanong kaya bagan tanong sa usayan makapantag si kuya pagindor ka tanong diing ulan-ulan Ramadan
Maganiro no to na di yung to kabaluitan no mga tao mapasangi ka maapa. Kadua na mabaluitan no mga tao ang mapasangi man na niyan nakapangunutan. Ikatlo amya kaya maganda no sa usay nakirbas tanuron na mabaluitan no mga tao ayaman na niyan na mapasangi kapangangaling gagaw kapangalimo. Kung salakaw di salakaw punalamatan nakan sa kanusa baribu-ribu panalamat sa pagning ko Allah awad na mapapadalam mapya kabarakat limo rizki wallah subhanahu wa ta'ala sa din kaya mapya kagagawi napakambagi ang kanuron wallah subhanahu wa ta'ala alam mo na pagilay sa din kaya mananiyan nakwan live tanong umano ba na mapapadalam kawid na din kaya mapya kagagawi mga rarata, tiyuba, paniyakit, awida, akal, na pamakalidas ng tanurun Allah. Sa katalod ni, alang-ulang ng mga Muslim sa dunia, Allahumma amin. Sawan na di ang katarutupan. Kung mga pamamakin na ganyan na gito, so kabubaliwa ka naman nun siya, di pa katarutup. Ay, Abu Ariya, da kalamba isa tila, da pawing yan, aswallah. Nabugan yung rakano ito ang mga aprila. Kanabatan mo yung mga niyan, na makatatarutupan. Ayam anana so inibagay ka tanong Allah miyakay ito nabamiya kalala si Eden ko miyakay ito ilmu na ditandi pa naguntaman niya mananin na kapaka sampay tanuron sa ibang pitiman na kagatanuron sa pamangan niya organo sa maap wad na miyatiro ka nakaribatan na sila ka na itong makapupo na ay mananin na katiro tawad na kaya sabutan niyo ron nagpakanggay ko na napuno to sa tawfiq wallah subhanahu wa ta'ala nabang kapasang wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.